Znajdujemy się na stoisku Moto Italia. Jest to firmowy salon importera marek MV Agusta, Aprilia i Moto Guzzi. Stoimy obok nowości na ten rok. Jest to pokaz przedpremierowy motocykla MV Agusta Lewis Hamilton. Motocykl został przygotowany we współpracy z Lewisem Hamiltonem, mistrzem Formuły 1. Lewis Hamilton pracował razem z inżynierami MV Agusta 8 miesięcy nad tym motocyklem. Motocykl powstał na bazie MV Agusty Dragster RR. Lewis Hamilton dodał do tego motocykla bardzo wiele dodatków karbonowych, specjalne lekkie osłony silnika, lekkie kute koła. Jest to motocykl naprawdę odprężony w stosunku do seryjnego modelu. Jest 10 kg lżejszy, to bardzo dużo jak na motocykl. Każdy model, każdy egzemplarz z limitowanej serii, która powstała w ilości 244 egzemplarzy, jest podpisany osobiście przez samego mistrza. W tej chwili otrzymaliśmy 6 sztuk na rynek polski. Z tego 5 już zostało sprzedanych. Także został jeden egzemplarz dla szczęśliwca, który jeszcze chciałby posiadać ten unikatowy motocykl. MV Agusta wprowadza w tym roku na rynek również nowość w klasie motocykli średnich. Na stoisku znajduje się model Brutale 800. Jest to zupełnie nowy motocykl, zaprojektowany od samego początku, z nowym silnikiem, z nową ramą. Prezentuje się fantastycznie, ma LEDowe oświetlenie zarówno z przodu, jak i z tyłu. Jest dużo wygodniejszy oraz bardziej poręczny w stosunku do poprzedniej wersji.